Nafikiri nitaongea machache. Mmesikia upepo nakimbia, sijui kutoka wapi inaenda wapi. Mwebwetia mbele ikogusa wochia yagusa wochia nduranye manyene yake litangani assembly ni bwate gasi yakora no mugabana na bwate gasi yakora tinkonda okore gasi abantu ba assembly mbabwende uja okore gasi yane tokore gasi amo turishirikiane tubwaterane tokorera abantu baite gasi ale moigure mo kwegura isigina cha eti ankori gubotuko ekare impeachment motion yegocha kwanza wekeri sonyabo lichi kori abonerwe waro ise kwenda muswada obera se crack Oma MCA ndo soma o understand o sign, lakini sina cha mungu yuwa ochango rubo tuko itel procedure umuntu ata umwachite sabari direct devolution ngwana waka begese yiga obegese yata matinki yakobeka omweri tukagaraka otabuna kwabegese yo rusinya libatana ya njetinko retumo yo gabana abunire sone no gontisha siwezi shika jinane tukite konyegera mwegure egazi ane no korendera maria ino naendeti nimbegete nimeta sengochi na enondoche tinko rusia maisa so mupira egazi na rikeretwe na narietera nerongo kora ondete yogontisha ekiagera tina abuna ichiko mwegure mbori yomonde yasire nari mbori yomonde igo tiato sikane etranya okoregas wiki ya etire twasarire rietaria nyamira mono ekiani ngera chiobisi yokonyora manyire njirembe igo tigatochera namo tokwane ekiare kibabwate tindamanya lakini abarangeirie ndoto umane maybe weekend bangerese shida yabonere ekiagana nimaete abantu bareyamo yo bakomo faster kimoramo mokobeke birangeriamo yo mogotarabuya lakini chisegi anse asengenjo abantu babere batatu babwata magana abare personal ite konyarikana igo tutumisha amani na sita tingishika hata kidogo. Baada ya kusikia